Azul fellawen ay atmaten, j'espère que vous allez bien. Dans cette vidéo, إن شاء الله, on va parler sur la JS Kabylie, l'actualité de la JS Kabylie, plus exactement sur la résiliation du contrat de M. Youcef Bouzidi et le nouveau coach Denis Lavagne, et aussi d'adresser un message à la direction de la JS Kabylie. Premièrement, on fait Marachimi Xerah M. Bouzidi, malgré qu'il a fait un très bon parcours à la JS Kabylie. Vu l'équipe yellan tura actuelle et la JS Kabylie, normalement l'équipe agi ad telɛeb ɣef ɣelluy, sincèrement, parce que ur nesɛi ara l'équipe on sait l'attaque, on sait le milieu, on sait la défense. Yerna, avec cette équipe-là, il a pu faire des résultats très satisfaisants. Mais iruḥ iserreḥ-as, tura ur nefhim ara plus exactement d anwa l'entraîneur i ttḥewwisen neɣ d acu ttḥewwisen. Tura yewwi-d l'entraîneur yexdem des bons résultats iserreḥ-as, yexdem des mauvais résultats iserreḥ-as. Donc kečč ur neẓri ara d anwa i tebɣiḍ ad tawiḍ neɣ d anwa i ilaqen ad yeṭṭef la JS Kabylie. Tura keččini peut-être tu cherches quelqu'un qui a une bague magique ad tt-ibren akken qqaren Xatem Suleyman ad tt-ibren ad k-d-yawi kullec din yernu ilaq baṭel. Il faut qu'ad yili baṭel, sinon ma yella Sidi Liman ur yettɛedday ara monsieur Chérif Mellal neɣ la direction monsieur Chérif Mellal. Yani sincèrement, il a prouvé pour une énième fois que la direction ines et sa gestion est nulle. Il a prouvé une autre fois que ayagi yexdem ur yeẓri ara d acu yexdem plus exactement. Netta entre lui-même ur yeḥṣi ara d acu yexdem ur yeḥṣi ara d acu yebɣa. Pour quelle raison a résilié le contrat avec M. Bouzidi alors qu'il a fait un très bon parcours? Il fait d'une équipe faible, il fait l'équipe ماشي. Je vais pas dire il fait d'une équipe. Ulac l'équipe, la JS Kabylie ur tesɛi ara l'équipe. وتغمو ثلاثة يصغر بالعيد مثلا. Veut pas dire imi terbeḥ deux matchs neɣ tewwi-d nul berra neɣ acu صافي teǧhed l'équipe agi ur teǧhid ara والله ما teǧhed parce que فايغه مازال كانوا تموكر على les équipes نكني قسيحان اسما تماكر مولوديه اسما تماكر سطيف اسما تماكر بارادو اسما تماكر السياسي دينا نهضر après JS Kabylie دينا ديفين غاد الصح la JS Kabylie دينا تبانت l'effectif de la JS Kabylie ur tesɛi ara l'effectif اللي نكون يهضر ربي ur tesɛi ara l'effectif la JS Kabylie mis à part sin neɣ tlata i yellan les joueurs di la JS Kabylie les joueurs agi yellan akka tura widak aḥlil msakin dak nqqaren ur d nibni ara ad d-isawel yiwen aslaɣ di la JS Kabylie tqebbel dara t'es fou quoi ad truḥeḍ avec fierté ad truḥeḍ s tuqna n wallen akken qqaren. Donc ufan iman-nsen di la JS Kabylie mais les capacités-nsen neɣ les compétences-nsen ur llint ara tid asen-isemḥen ad leɛben di la JS Kabylie parce que akken teẓram ay atmaten la JS Kabylie c'est un club qui joue sur les titres ur yelɛeb ara f deuxième place neɣ la troisième place neɣ la quatrième place yelɛeb ɣef les titres yal aseggas yelɛeb ɣef les titres mais bakken ay d-awiḍ nekk les joueurs amigi ur zemren ad leɛben même pas championnat n Dzayer alors la truḥeḍ kečč tleɛbeḍ di l'Afrique. Yani je blâme pas les joueurs wigi ur d nibni ara ki wen-d-nniɣ ay atmaten aḥlil msakit ufan iman-nsen di la JS Kabylie aḥlil sɛan une grande pression ur s-zmiren ara. Tu as critiqué la direction passée akked Chérif Hannachi الله يرحمه am kečč مع Bouda tennam-d belli ilaq ad tili la stabilité ilaq l'entraîneur ur ten-tbeddil ara chaque année tennam-d belli ilaq les joueurs ilaq ad qqimen minimum 3 ans 4 ans akkenni donc pour avoir une équipe vraiment qui va remporter tous les titres. Sur le plan technique ma thedrem on dirait que vous allez créer une équipe de FC Barcelone مثلا la JS Kabylie de FC Barcelone mais mi d-tewwḍem sur le terrain c'est autre chose on dirait que Ben Talha i t-tgérer neɣ Ɛin Wessara i t-tgérer neɣ je sais pas moi kini anda tella la stabilité yagi anda tella la stabilité yagi mazal on est le sixième match le championnat n Dzayer déjà tbeddel deux entraîneurs wagi le troisième entraîneur c'est le pompier ad le pompier d anwa-t c'est Mourad Karaf d win ad d-yaweḍ ad yentraîner en attendant ad d-yaweḍ Lavagne. T'as fait un geste de lâche. T'as négocié avec un autre entraîneur alors que M. Bouzidi il est toujours sur le contrat de la JS Kabylie. Amzun tewteḍ s lmus ad deffir wayeḍ d lɛib fell-ak wayen txemmeḍ d lɛib ameqqran. C'est quoi ce professionnalisme agi anda yella le professionnalisme agi ɣef ayagi d-tehdeṛ wagi le professionnalisme anda tebḍeḍ abwah lmumnin amek ay tessigneḍ un contrat avec un entraîneur alors que l'année passée il a combiné le match contre inek sefhem-iyi-d amek amek tettxemmimeḍ neɣ amek tettraisonniḍ amek l'année passée il a combiné le match contre inek il t'a fait perdre le titre. T'as viré l'entraîneur qui s'ordonne pour remporter le titre, Monsieur Dumas. Tewwiḍ l'entraîneur nekni i k-ikelxen tewwiḍ d aɛdaw-ik. Sincèrement, c'est de l'anarchie totale. Naya di tmesxira-agi-nwen, naya di les fausses promesses-agi-nwen, naya akk tmesxira-agi tmesxirem sur la JS Kabylie. Et aussi sur les supporters, parce que wid ttenṭerrayen beaucoup plus les supporters kan msagi. Nebɣa nwali la JS Kabylie s wudem ajdid, nebɣa nwali lḥamas di la JS Kabylie, nebɣa nwali les supporters akk d aytmaten, ur yettergim wa. U yiwen ur yettergim wayeḍ. D aytmaten akk, la Kabylie d aytmaten akk. Pendant 3 ans, tbeddleḍ sebɛa les entraîneurs. Tewwiḍ Bouzidi, tewwiḍ Dumas, après tewwiḍ Viloud, après tewwiḍ Karof. Karof c'est un pompier, yettali yettṣubbu. Après tewwiḍ Zelfani, après terriḍ Bouzidi, tura ad yuɣal Karof en attendant, parce que c'est un pompier ki wen-d-nniɣ, mi tekker tmest ad iruḥ ad tt-yessexsi, ad icamoufler lḥala. Après ad tawiḍ smis tura Lavagne. Pendant 3 ans, خزر شحال les entraîneurs تبدلوا 7 entraîneurs. Où est la stabilité, monsieur Chérif Mellal? Où est la stabilité, monsieur Aïboud? Pendant 3 ans, tu as viré 41 joueurs. Pendant 3 ans, 41 les joueurs يميتصرحوا. عندها la stabilité. ذا مو يتستعمض يعني ال malheur عندها الا وستعرف دارا, c'est ça le problème. وستعرف دارا كشينا عيبود كشون personne parce que t'es un footballeur. زيد شي مالاش شي ميقارن le football, زيد شي ميقارن le sport. ملال يسينا شي ميقارن le sport, يسينا شي ميقارن le football. ملال يسيت comme un jeune, je sais pas moi, كيني il a cru qu'il va faire ses projets sur le dos de la JS Kabylie, mais sur le plan technique et tout, يسينا il sait rien. والله ما يزرع حمزه ندا تنزل احقر برتي بسط ما يزرع كاتي شقشر alors كيحمل سكسو malgré كيحمل سكسو. Mais bon, sur le plan technique, en personne, M. Aïboud, t'es le responsable de la JS Kabylie. Tu le responsable parce que tu l'entraîneur يلهن, l'entraîneur يكفوحن, tu اجور يلهن, اجور يكفوحن, en tant qu'ancien joueur, en tant que c'est une expérience comme un footballeur. Autant que déjà c'est زعما تلعب de la JS Kabylie, quand même c'est un bagage. On va pas dire que شيني autant qu'ancien joueur, autant que footballeur, c'est l'expérience, وزيد راه joueur يلهن, un entraîneur يلهن. Et qui n'a jamais pratiqué de sport, il n'a jamais fait de sport, il n'a jamais été entraîneur, il n'a jamais été joueur, il n'a jamais été président d'un club sportif. Il est comme un président sur un club tel que la JS Kabylie. Déjà, اسمي كان واحد اسمي كان ها حقار برد شروه déjà ما دينا la JS Kabylie غاد شروه. Alors là, ايدي كاين يونا منا هذه comme un président sur la JS Kabylie. اسمي كان مقرايف مثلا ابوها المؤمنين وتو مثلا صغار. Le premier responsable وين يطرون دي la JS Kabylie داكشي نايبود parce que تعلموا صوين طارون تعلموا الخساره la JS Kabylie يعني تسوسمض تعمض تسوسمض ودنطيق دارا. Tu crois que là كيسلك والله ما يسلكيك, والله العظيم ما يسلكيك parce que l'équipe كي تصير كثوره, elle va pas y aller loin. لافنس الحراره, c'est à cause de Bouzidi. Autrement, لو كان soi-disant on va parler sur le plan technique des joueurs, aucun joueur de la JS Kabylie il a des techniques ou bien un talent qui pourra lui permettre de jouer au niveau de la JS Kabylie. Pour lui, tu as des très bons joueurs, tu as des techniciens au niveau de l'équipe et tout. Donc, il suffit juste de dire quelques mots, nous va le message. Mais les joueurs, soit de il y a Tu crois que Bouzidi les victoires ni ديبونا les nuls ni ديبو, tu crois que les joueurs ni كي ولا هنا اسمح لي, avec tous mes respects, les joueurs, c'est pas des joueurs qui vont être joueurs à la JS Kabylie. Avec tous mes respects, les joueurs, sincèrement, c'est pas des joueurs. Le grand travail que Bouzidi, c'est lui qui a créé le champ familial entre les joueurs. Autrement, les joueurs ne méritent même pas et deuxième club de la JS Kabylie. Sincèrement. Mis à part deux ou bien trois joueurs. Les autres, je vais vous dire, la Madias, والله ما يعطي لاطاس parce que كنقارن اين بنانا في الصح وتقعد طارا اين بنانا في الصح وتقعد طارا les clubs كنت السطاك انا نكوني ترى peut-être y en a certains qui vont dire لا شوف واحد يهضر هذا شو يحسب ماني je suis un supporter de la JS Kabylie, je suis un simple supporter de la JS Kabylie. شي ولي ولا غير منكر ديال ال club هضرات فلوس tout simplement. Veut pas dire le fait qu'il ينتقد sur le club, le fait que il a critiqué la gestion. Mais je critique la gestion, je critique pas la personne. La personne الله يسهل عليه sinon ici الله يسهل عليه. Mais en tant que président de club que j'aime mon club, j'ai le droit de le critiquer parce que je suis le supporter de ce club-là. Donc, le fait que je le club, je suis un caddias, je suis un supporter de sandwich, ne veut pas dire que je في الحق نغي يناد اين يلان. Donc السينا ستين كادي تسمى الا قاد عبد ملال نغي الا قاد supporter ملال نغي الا قاد دو la gestion ملال نعمرش نكلي je suis un كادياس نا je suis un زديمور نا je suis un supporter de sandwich. كو زعما كي منتظره les supporters كي قلنا هكا زعما كي منتظره سلم بوصبع الازرق هو بوصبع الاصفر بوصبع الازرق يزرب لي ثمرت الحال وسيف يزرب لي ثمرت الحال الفير وباقي كيف كيف يقراك لها غاوث لها بيا هو كيف كيف غاجي اسكاسي في بوت الساون لا ساون ماشي داك الساون في تساوي داك الساون من تسي في بوت الساون هو تقارن bien la JS Kabylie elle est stable, elle est bien, tout va bien avec vive ملال هو كيف كيف vive بوتفليقه vive تبون هو كيف كيف vive ملال ابوها المؤمن خزو الشيطان وكيف الشيطان تغمو مالي طيش صغار فعلا تولي quand même ولا peut-être كاين. Je suis pas un supporter, je suis un KDS. Et Bouzidi, c'est un KDS. Idioma, c'est un KDS. Et Messi Sarhi Idioma. Saïb, c'est un KDS. تسمى ونادي كان contre ملال لا غزري la gestion ملال c'est un KDS ويقول يحمل la JS Kabylie. Non, je suis désolé mon frère, j'aime la JS Kabylie, c'est mon club d'enfance. Donc pour vous dire c'est que العقليه كتسعى كي خاصك خاصك la JS Kabylie تسعى الراويس الراويس تجمع اسمي la jeunesse sportive de Kabylie. ماشي la Jeunesse Sportive de Chérif Mellal نعم مسيو عيبود، اسميس la Jeunesse Sportive de Kabylie. Donc c'est pas la peine اتعبد فلان نعم فلتان. ما يروح شريف ملال ديال صوايض كيف كيف ولكن ديال السن. ما الا يسخسر on va le critiquer، ما الا يخدم في وقمين on va lui dire félicitations، on va lui dire merci tout simplement. ونتعبد على العباد parce que العباد ملي غاد روحن تقي la JS Kabylie غتقيم tout simplement. Le simple exemple, la légende موح شريف حناشي الله يرحمه، pour vous dire ce que le parcours يخدم موح شريف حناشي ديال la JS Kabylie وتيخدم على شريف ملال لو كان غادي يموت en tant que président de la JS Kabylie. Parce que le savoir-faire, le savoir-être, ça fait deux، ماشي كيف كيف. Ça fait vraiment mal au cœur, vous avez ridiculisé l'image de la JS Kabylie. لو فانا ربي اترفد في نوال اتكلم تروحهم le plus vite possible، نعرف تشكاين ونسكسو اتكلم تروحهم le plus vite possible. Au début tu sais tu nous as fait croire que tu as vraiment un projet, vraiment تبغى داك un projet d'avoir un plus pour la JS Kabylie, mais après vers la fin ولاش غنتولي بلي y a rien. Du coup t'as perdu complètement la confiance des supporters, mis à part quelques-uns وذاك اللي كيحملهم وذاك اللي كيعبدهم. Je vais pas leur dire pourquoi, mais le فانا ربي غتفيقن ما مويكي غتفيقن. خاص démissionner à l'amiable, sinon les supporters ils vont réagir à leur manière sincèrement. خاص روح démissionner mais هذاك ربي، mais هذاك ربي سلهدي يا ربي روح démissionner، mais هذاك ربي روح démissionner. ماشي انا كون قلنا ديال la Kabylie وتزري ما شو تخدم، اقسم بالله ما زرام شو تخدم، ما زرام باد تا. Vous avez divisé la Kabylie حتى في السين دايت مثلا كيف طابوطي دفون هذا رحمة ربي طابوطي ثني دي ساعة انت فوت تمسفهم في جال la JS Kabylie. C'est grave والله c'est grave. T'as pas un comportement d'un président qui va présider un club de foot. Sincèrement, je vais dire un club de foot. C'est pas un club, je vais pas dire sur la JS Kabylie, parce que la JS Kabylie مقر مليح مليح يسماكي. Donc mais هذاك ربي راح تروحهم نهاية ديكون sincèrement، وراح تروحهم ديجاجيت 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 نهاية ديكون. Mais هذاك ربي سلهدي يا ربي وراح تروحهم واستزمر ما تخدم مايني لا صغر ونعطيكم صحة. سيام le fort possible نون اعطيكم الصحه رحت تروحهم نايا ديال la male gestion، نايا ديال ال bricolage، parce que c'est du bricolage ويصحرا وين تخدم ما فين تبنى la JS Kabylie اين فين تبنى les projets نون وصحينا راه وصحنا راه هذا ils vont pas y aller loin، ils vont pas y aller loin. عندنا les centres de formation، عندنا la stabilité، عندنا les hôtels، عندنا الا وعندنا الا وعندنا الا في حل من داك نقارن. Je sais bien que شي ناس كانت خاطر تروح داك شو دي خيمواره والله ما يقيم اكيد. Je vais bien te le dire que ويدي قيمة راطاس comme la direction qui قلاندين وندي قيمة راطاس. Donc اساس كتكلم تروحهم vous allez créer un autre problème السينما دار ميدير من النا نعمو شون تروح على. المهم ماشي وندني جماعة تشكاين ونسكسو هكي ثمانون اتكلم تروحهم le plus vite possible وندي قيمة راطاس والله ما يقيمة وندطاس sincèrement. المثل ونايف مثل.